nga, pre. Kailangan natin mag-internalize. Ano? Mag-internalize. Sinusumbong mo ako, samahan pa kita eh. Wow, okay. Papapit ka. Wow, okay. Wow, okay. Disappointed. Wow, okay. Surprise. Ay, kayo naman, ba't ako? Okay. Ganon. Okay. Flirty. O, ikaw, Sid. Ikaw, Sin. Ay, grabe. Ikaw, Bakit Sin. pala sila wala tayo mag-flirty? Wala tayo Guys, may lumalan mag-flirty. din sa akin dito. Tingnan mo. Ay, Wow, okay. Dito ni Shitos, ito pinalaban natin. Oh, focus na. Kaya nga, info na to eh. Okay lang, tubo naman natin, gag. Focus. Window. Hardpoint identified. Last point. Isa po. Walang bridge, gago. Tested. Last hit. Nice. Ang ano ba't lagi ako natatawa? Wala sa bridge. Sige, forward ka. Sino man nasa point? Nag-push Push ka, Sykes. Para matulungan mo kami sa point. na, ano nag-push ako, tangin na. Okay lang. Bridge Nice. of this bridge. Hold mo, Bito, takos. Kayo mag-bridge! Bigyan Ang ni layo pillars. ko bridge! Bito to, dala Bito. 1 hit pillar. Patay. Isa pa barrels. Dead. Pasok kayo. May smoke ako dyan. Dead River. River. Con. Dead barrels. Dead River. Atin Pito, atin Pito. Flip. Sige, hold ko. Last hit, drive eh. Nice. drive. Pa-hold ng bridge na agad. Kung sino man mamamatay. Bridge! Dead bridge. Dead na bridge. Uy, likod mo, Tikons. Nagago, namatay ako. Sorry. Point. Dead. Ako na Nice dito. one. Patail. Isa, drive A, Pito na. Drive A na pala, drive A. Ang inarax na. Window. Dead drive. Mas mukhang Brain pa nakurap. drive. Push. Brain pa drive. Nag-spawn out ako. Isa pa lang. Drive A. Dead Uy, drive. long. Dead. Green. Green pala, green. One more green, dala green. Isa nag-barrels. Green pala yun. Pucha. Hard rate pagpasok. Pinch nga natin. Ini-spam ah. Ang hirap kasi. Wait lang, nag-spawn out ako. Yung likod Ay, gago. Namatay ako agad. Dalawa. Spawn out. Kabilaan. Isa na lang. Tempest. Patay. Pero retake natin. Isa, dalawa sabay-sabay point. tayo. Green. Friendly Tara, retake. Harap. Harap na. Tara. Drive eh. Dead isa. Dapat point pre. Dead isa, tatlo na lang. Naglong isa. Sa point. Patay. Video next Isa na na lang. ako. Pa-hold ng likod. Contest ako. Guys, error ko yun. Hindi ko finish yung likod, guys. Yun naman. Alam ko lang sabihin. Tatlo. Barrels. Dead River. Last hit yan halos. Kunin ko. Kunin ko 2F. Balag P1. Isa 2F pala. Nila. capture. Dito P1 sila. P1 tatlo. Window, may pre tatlo. ano May warma ako. Sige. Rax. Mag-window dalawa. Gege. Nice one, Syke. Gago, deck pa pre. Left mo na Sid. Yaka window. Bago. Pawak nga number 1. Dead window. Deck. Isa pa window. Hawak. Isa window, isa deck. Window deck. Push. Window. One more window. Isa. OS ako ah. Window last hit. Spawn out kami, drive na kami, pre. Spawn. Naka-OS na pala siya. Tara. Pasama. Close, 2F5. ay, blue. Blue. Fuck, Bumalik point. may nag-window. Isa Gym. 12. Ano, Isa dalawa. 12. Deck. Dalawa, Magdalawa deck, deck. dalawa. Ano tayo, 2F, Kasama pre. tayo. Naka-off Ito sa ako. window. Dead DM. magdadek ako. May claw point. May club. Hit 2F. Push Hit 2F. 2F. Warm up pa rin point. Patay Warma. Sige, next nyo na, pre. Next nyo na ako. Naran ako. Kunin nyo na Rox. Magto-2F3, ah. Kunin nyo na Rox. Push it. Hardpoint identified. Window, ingat. Nag-flip Dito na to. dito. I-flip niya guys. Pillars, tsaka drive. Kon Pillars, drive. na. Hit con. Dead. Isa. Likod mo, Rox exhaust. pa. Fuck. Exhaust. Wait lang. Dalawa con, isa pa. Sapat ko yung tulong. Nice. Rox. Rox isa. Tulungan nyo ako. Dead Rox. Hero. Okay, push mo Pito. Push Pito. Last hit Pito. Dalawa green. Tatlo yan green. Dead. Dalawa sin. Dalawa na lang. Diyan na.
Dalawa na lang. Lagi, barrels dalawa. Barrels Tempest dalawa. P1. Tempest P1. Nakon- Dead Tempest. River, river. Dead River. Pito na spawn. Tara kasama. Ko rin ako. Pito sila, pito. Be advised. Malilikuran ko. Likuran mo. Patay. P1 Hold na. pito, hold pito. Ge. Hold. Isa River. Dead. Rox na to, P3 na. Iwan na sila. Long mo. Ikaw wanit. Rox. Dead. Hostiles have Dead. Mag-bridge na ako. Isa pa Rox na dito. Dalawa yan. Magde-delay. Dalawa delay. Bridge. Hindi ako makapag ano na maayos. Pito. Bridge, Dead pito. Gaya ko na magtitail pito. May pito pa, 2F ah. Kayo mag-bridge. Ay, River. Pito pa spawn nila tao. Pwede ko matamaan. Pito spawn nila. Bulag yan, point. One hit point. Bridge isa. Pa, Driveway, Two F, tapos P2. 2F nila. Pito isa. bridge pa rin ah. Dead 2F, P2. lang point. Bridge pa rin. Last hit bridge, legit. Sorry, slow ako. Okay lang. Bridge. 2F, P2, dalawa point. Push me. Barrels, pre. River. Ay, gagi, river pa. Last hit River. hardpoint lost. Dalawa One barrels. hit point, one hit point. Dalawa point. River side. Con isa. Bridge. Hunter Isa pa point. Bridge ha. Pillars. Pillars. P2, tapos baba. Bridge na. 2F ito. Nice. Tara, may smoke ako. Push natin to. May warma ko for next. Bridge. May warma daw ah. May uwas ako. Gege. Green. Dead. Naka ano sila, naka-clone. Naka... Wait lang. Warma ko na to. Naka-push na ako. Dead claw. Dead, isa na lang harap. Sorry. Isa na lang point. Tempest. Tempest green, ingat. 2F, P2, DM barrel. Bago, tempest pa din. DM Tempest. May sparrow ako. Ay, barrels pa Tara din. nga. Green, Di, green, dito ako green. sa likod nag-spawn. DM green. Ay, Ubus point. Barrels. Nice. Isa Isa na lang, hard right. killer drone. Patay. Patay ba? Hindi magdadrive eh. Pagat green. Dead drive. Isa green. Dalawa green, isa pa. Likod yata. Nice. Isa pa green ah. Patay, ingat likod nyo, pre. Wala. Killer drone deployed. Next na. Push ko to. Ay, gagi, bridge, last hit, pillars na P1 pillar. na, P1. See? 2FP2. River. 2FP3. Tara, number 2. Ay, go. P1 hit ko. Meron tracks, Yun meron namin vaccine. Maglalak. Bago, P1 pa din. Isa pa, naka-hold out. Patay Nice, kasi. dead. Push ako. Gym. Isa gym. Hardpoint is ours. Gym. Ay, gym, tapos rocks. Isa gym para na. Hindi pa yan patay. 2F tayo. Tayin nyo na lang kami. Window isa. Nice. Push. Deck hit. Point locked down. Hardpoint Go, ang dami spawn pa rin. Dead isa P2. Hold mo na point bago push. Gagi, gym, isa. Dead gym. Uy, harap ko na, pre, point na. Balag ka, Jim. Isa lang point. Nice. Hold nyo deck. Deck hit. Wait lang. Batay, deck. Mag-window ako. Mga ate siya. Ay, gago, likod ko pa. Dead deck. Kaya nasa gym ako. Isa lang, nice Hit one. gym, one hit. Dead. Isa window. Mag-flank. Gege. Hardpoint contested. Ay, pumasok ka. Siya lang. Isa lang point. Saan banda? Dalawa point. Tara, next natin. 2F. Uy, Tumalon. P1 isa. May green na. Dot. Window Green pa, isa. window. Green con. Green. Ouch. Tara, samahan kita. Dead window. Window. Hostiles have captured the hardpoint. Dead barrels. Naka-DM. DM Rocks. Tempest con green. Lang P2 Tempest. meron. Tempest con na. Green. Con. Switchblade. May warma ko. 95. Tied for the lead. Dead DM DM. pa rin, Rox. Dead. P3 Green, sila. green. Claw green, pre. May nabomba ako dyan. Con Nakakalawit. green. Patay. Push natin to. May nabomba ako green. Patay na. Warma. Hunter killer drone. Dalawa yung green, tatlo. Fight. Nice. Warma. May nabomba ulit ako. Yung trophy ko. Patay warma. Patay la. Con. Green con. Wait, tintayin mo kami.
Isa con, river. River na dalawa. One more going P2. Barrels. Patay Dead, barrels. no? Pito sila. Prida ako, Prida. Isa next. Isa pa pito. Isa kon, Isa next, river. driveway, isa Good na P2. Puta, may papeda ko. Meron P2 Wala lang. ako dito. Get forward Mga lang. bridge. Ako na. Ah, sige, go. Bridge last hit. Bridge last hit. Dalawa Pushing ako barrels. Dead bridge. Isa barrels barrels. dead. Nice. Isa pa barrels White ah. barrels. Pillar May sparrow ako to. Barrels. Pupush window. Con. Gawis ako. Last hit con. One hit point. Ay, river pala. Last hit yan. Barrels, iko nag-drive. Ay, barrels. Daddy ko. Wrong comes go, bumoto po. Uli pa. Dito na. Barrels dead. Barrels. Ganyan sa ako. P2 na. Patay. Pillars. Hold. Bridge. Patay, P2. Hold. Green na pre. Pito na. Patay ba? Hindi. Patay. Patay. Aray ko, Window. Two Dead window. drive. Aray ko, ang sakit na ng Ay, pa-hold. 20. Hold ko green na. Okay. Iwan na sila. Isa green. Dalawa, Dalawa. tatlo green. Dalawa green. Copy. Ngayon na help. Hold ng likod. Uy, gaki. Isa. Hold yung likod. Daman. Ay, patay ako. Dalawa lang. Tara May guys. Game long. Harapan nga natin guys. Barrels. Game river. Barrels lang, oh. Apat point. Barrels pa rin to. Likod ako nag-spawn Tempest na. pa din ah. Tagal. Tara, pinch natin. Tara. Barrels. Make DM ulit. Gowis ako. Game pa rin Last hit, mga nasa point. Dead claw. Puro last hit green side. Friendly hunter-killer drone. Where pa sa ano? Dead point. P1. Warma. Long. Hit warma, one hit. Iwan ko na yung likod pre. Dalawa point. Wait Tatlo delay. 3 point na contest. Barrels, heated, Ako, drive, abot sa nakabang drive. 7, 6, Bitawan nyo na yun. 5, Point is out. 3, Pasabi pag 2, lock. 1. 1-0. Lock na. Hindi yan mag-ano, Wala. baliw na Ayun nakahold na. sa atin. Dito Nandun si Takons eh. Ay, wes, ayaw nga gagi. Jim, Window. Roxy sa. Ayun lang. Rocks isa long. Rocks. Rocks pa rin. May Likod warma isa. ako. Dalawa na likod. Last hit, rocks. Tara, trophy tayo guys. Jim last hit, pre. Tara, may trophy ako. Babang Go, 50 hydro sila. Tatlo Tatlo point. yan, Tatlo point. Friendly Ka. EMP systems Daan. incoming. Lies pan ko. Window isa. Boom. Ina, wala kang tutok sa kumbay. Dapat. Dapat?